Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian tambihun, penjagaan, perhatian. Tanbih itu kalimatun tadullu alal iqaziyah. Tanbih itu kalimat yang menunjukkan atas menjaga akan hati. Nah, jadi tambih itu artinya perhatian. Rukun tasawuf ada 3 macam. Tasawuf itu akhlak. Nah, jadi rukun akhlak itu ada 3 macam. Ada tauhid, ada fiqih, ada tasawuf. Tasawuf itu akhlak, tasawuf itu budi pekerti, tasawuf itu etika, tata kerama. Itu namanya tasawuf. Nah, jadi rukun tasawuf, rukun adab, tata kerama, akhlak itu ada 3 macam. Lawan orang alim nih. Gitu. Yang pertama istishabun. Istishab yakni jangan memisahi guru. Ketujuh, berkumpul-kumpul lawan orang alim, berkumpul-kumpul lawan orang saleh, namanya istishab. Di dalam kitab Risalah Maimuniyah, kitab Nahwu, cuma isinya tasawuf. Di situ ada kata-kata ulama, wallah, demi Allah, ma aflaha man aflaha, tidak beruntung oleh orang yang beruntung. Kada beruntung orang yang beruntung illa beruntung bisuhbati man aflaha, kecuali bakawan lawan orang beruntung. Hidup ini punya hendak beruntung, mudahan ketujuh berkumpul-kumpul lawan orang yang beruntung. Amin ya Allah. Kalau di dalam para itu namanya akhun mubarak namanya. Lain akhun masmum, akhun mubarak. Untung ada dasanak nih nih. Munyak kada ada dasanak ini kada dapat waris. Nah, itu namanya akhun mubarak. Dasanak nang membawa berkat. Dinta. Nya ada sesuatu itu bisa membawa berkat, bisa membawa kada berkat. Kalau guru, orang alim, orang saleh, insya Allah seberataan membawa berkat. Kada nang kada membawa berkat. Selain guru, selain kuitan, ya kah? Itu ada min, ada plus. Ya Allah. Satu, diisi kendaraan, tunggangan itu bisa maulah untung, bisa maulah kada untung. Kendaraan tak. Napa kendaraan yang ditukar nih? Apakah aneh benar? Munya melihat banyu hendak tajun, hendak gugur ke banyu itu nah. Satang tuh kayak karas. Dibawa ke orang alim, ai guru, lihatakan kendaraan ulun nah, lihatakan dilihatakan apa yuk, munya dibawa guru munya maitih banyu tuh hendak tajun ke banyu aja, diperiksa guru, sekalinya masin kelutuk diulah kendaraan, orang mahir di banyu, munya percaya itu hungang banget, kisah tuh lah. Nah, masuk ulun sama ini. Kendaraan itu bisa menguntungkan, bisa merugiakan. Itu tak. Satu, rumah dintu juga rumah dintu juga. Bisa rumah itu mendatangkan barakah, bisa juga menjauhkan dari berkah. Nah, termasuk kawan tadi. Kawan tadi ada kawan yang bisa menguntungkan, bisa kawan merugiakan.
Bahkan banyak di antara orang nang rusak gara-gara kawan. Jer orang wah ini pergaulan. Itu pergaulan. Jadi hati-hati pergaulan ini. Punya kawan minyak harum tau umpat harum. Nah dinta. Mengapa kantot tuh jadi bau? Kantot tuh jadi bau karena ini bakawan tahi di parot. Itu tuh sohbah bakawan inya. Nah, jadi kawan itu munya baik, munya kada baik umpat kada baik. Nah, kalau bakawan ka orang saleh, bakawan lawan orang alim, bakawan lawan nabi, bakawan lawan rasul, bakawan lawan wali, itu insya Allah beuntung seberitaan. Nggih. Kita lihat Ashabul Kahfi yang nang betujuh gitu tah. Ya kah? Ada anjing umpat khidmah, ada anjing kitmir kaharnya tak di kitab to kitmir di tafsir itu umpat menjaga nang betujuh tu dimu. Nah, ternyata anjing Ashabul Kahfi itu masuk surga. Tuh anjing tak. Kita pulangam tak ada anjing. Siapa ngaku anjing nah? Deda kita manusia. Sawat anjing aja beruntung, apalagi kita manusia ini nang berakal. Ya kah? Artinya sama ini aja. Mudahan katujuh hidup memaraki orang saleh. Mudahan terjangkit salehnya tuh nah. Mudahan terjangkit. Al-mujawwarah mu'athirah at-tabi'at sariqah atau musriqah dinta. Kita kada beilmu, cari kawan orang beilmu, mudahan ilmunya jangkit ke kita. Kita kada pak ibadah, cari kawan pak ibadah, mudahan berkat kawan pak ibadah terjangkit ibadahnya. Kan itu tah. Jadi cari kawan nang bagus. Kalau nabi, rasul inggih itu orang yang bagus-bagus. Jadi nomor satu istishab, jangan memisahi guru. Paling kurang jangan pisahi wirid sidin yang sudah diijazah akan sidin. Jangan pisahi kitab-kitab sidin. Ibaratnya bulik pondokan memang awak sudah berpisah. Kada lagi di Martapura, kada lagi umpama di Banjarbaru, sudah pulang ke hulu sungai. Ada susunan guru kita, bacakan di kampung-kampung, dibacakan di langgar-langgar di masjid. Awak sudah jauh lawan guru, kitab sidin berang. Ya kalau guru sudah meninggal, sudah imdadnya berang. Ya kalau tarikat samaniyahnya berang, kita. Jadi jangan pisahi wirid sidin, jangan pisahi kitab sidin. Seandainya awak sudah berpisah, ima-ima guru meninggal, ima-ima kita pulang kampung. Jadi itu diantara itika, tata karama, adab lawan paguruan. Apa yuk? Istishab, cari lorong patuh bakawan lawan sidin. Nggih, kita hendak mau unting barakat, mau unting berkah. Karena guru itu wasilah kita bainal abdi wa bainallahi al-anbiya'u wal auliya'u wal ulama'u. Antara hamba dengan Allah di tengah-tengah ada jembatan, ada wasilah, ada penghubung. Munya kadedenang penghubungnya di mapa kita ada hubungan lawan Allah. Apa? Siapa? Nabi. Siapa? Wali. Siapa? Orang alim, orang soleh. Ini wasilah kita. Oleh karena itu di dalam Al-Quran Nabi Muhammad itu menjadi hat ausat. Qul in kuntum tuhibbunallah. Jawabnya fattabi'uni. Jawab fi'il amar, fi'il mudarik jazam, yuhibbukumullah. Inta. Seandainya diulah natijah, in kuntum tuhibbunallah yuhibbukumullah. Siapa yang bujur-bujur cinta Allah, siapa yang bujur-bujur kul in kuntum tuhibbunallah,
Ya karena siapa yang bujur-bujur cinta lawan Allah, Allah pun cinta lawan inya. Jadi jazaul mahabbah, mahabbah, balasan cinta itu cinta. Cuma di apa kita hendak cinta Allah? Sebuting anunya, kuncinya. Fattabi'uni ay fa'ahibbuni, cintai aku je Nabi Muhammad. Jadi mencintai Nabi Muhammad itu jumbatan antara mahabbatul abdi dengan mahabbatullah. Munya ada orang bepada cinta Allah, cuma kada cinta dengan Nabi Muhammad, itu cintanya dusta. Jadi nabi, wali, orang alim itu adalah wasilah kita, tawasul kita, jumbatan kita, penghubung kita antara kita dengan Allah. Nah berarti guru itu aset, orang alim itu aset. Jangan jauhi. Karena hakikat menjauhi orang alim sama dengan menjauhi ilmu. Sama menjauhi ilmu. Man lam yuhibbal ilma la khaira fih. Siapa orang yang kada senang lawan ilmu, maka tidak ada kebaikan di dirinya. Nah berarti orang yang menjauhi orang berilmu, berarti di dirinya pun kada ada kebaikan. Jadi oleh karena itu mudahan kita ketujuh duduk berkumpul-kumpul lawan orang soleh. Amin. Nah, itu banyak kayak sejarah binatang-binatang. Unta Nabi Saleh masuk surga, unta tak? Ya kah? Unta. Anjing Ashabul Kahfi, ya kah? Anjing tak? Unta. Anjing, unta. Apalagi samud Nabi Sulaiman, surga juga tuh samud Nabi Sulaiman tak? Samud Nabi Sulaiman. Nah pegerang karena sohbahnya itu nah. Sohbah ashab katujuh bakawan, katujuh beparak-parak jer orang beheri. Munya beparak lawan orang alim teh terjangkit ilmunya. Dalilnya ada. Orang yang menjauhi orang alim itu kada bagus, bahkan dapat fitnah. Firman Allah Ta'ala di dalam surah Thaha ya, ayat 85. Ujar Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Thaha ayat 85. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahumus samiriyu. Qala berfirman Allah kepada Nabi Musa, karena Nabi Musa ini kalamullah. Ujur Allah berucap lawan Nabi Musa, fa inna, maka bahwasanya kami, fatanna qaumaka, menjadikan fitnah, menjadikan ujian qaumaka akan kaum engkau, yakni Bani Israel. Apabila, karena fitnahnya apabila min ba'dika ay min ba'di mufarakatika, itu ada ijazul hadzab, membuang satu kalimat. Min ba'dika ay min ba'di mufaratika, setelah memisahinya engkau. Karena Nabi Musa ini kan berdahulu kalau munajat ke gunung Tur Sina, wattini wazaitun waturi sinin. Tur Sina, ya kah? Tur itu gunung, Sina itu tempat Sinai. Disitulah Nabi Musa mendapat wahyu, diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Wattini wazaitun waturi sinin. Nah, Nabi Musa berdahulu meninggalkan kaumnya, meninggalkan umatnya. Nah, ketika Nabi terpisah dengan umat, ketika Musa meninggalkan berdahulu ke Tur Sina, tertinggalkan kaumnya,
Napa yuk? Wa adallahumus samiriyu, maka menyesatkan, artinya mengajak kepada kesesatan akan mereka Bani Israel as-samiriyu oleh Samiri. Samiri itu ada hilafiyah, ada ngarannya Musa, satu riwayat ada ngarannya Harun, mirip. Jadi ada dua riwayat, ada yang madahkan Musa ngarannya, cuma orang nyambat Musa Samiri ya. Ada juga yang madahkan Harun itu si Samiri ini. Samiri ini ngaran kampung, ngaran benua, ngarannya Samirah, orang Samir. Kayak kita Banjar, berarti orang Banjar, Banjari. Inta amuntai, amuntahi. Itu. Jadi itu nisbah namanya. Jadi Samiri. Inta. Allah ada menyebut nama, Allah menyebut nisbah supaya lebih umum. Inta lebih umum. Mengapa jadi Samiri itu menyesatkan? Karena Samiri lah orang yang mengajak kepada menyembah anak sapi. Nah fitnahnya, jadi fitnahnya apa yuk? Menyembah selain Allah. Itu fitnah namanya. Setiap sesuatu yang melupakan Allah, maka sesuatu itu disebut fitnah. Mudahan kita diisi harta bukan fitnah kita. Nggih, mudahan kita diisi harta itu menolongi kita taat ibadah kepada Allah. Bukan harta itu sarana maksiat kepada Allah. Berarti punya diisi harta jadi sarana maksiat, berarti harta itu fitnah kita. Fitnah kita. Fitnah itu sesuatu yang maulah maksiat kepada Allah, maulah lupa kepada Allah, termasuk tadi menyembah anak sapi. Itu fitnahnya ta, fitnahnya. Jadi sampai wah ini ada orang gitu. Jadi sapi itu disembah, dituhankan oleh Bani Israel. Siapa yang menyuruh menyembah sapi adalah Samiri. Ulun melihat di dalam kitab tafsir, Samiri itu asalnya anak kampang. Anak kampang yang dibuang mamanya ke gunung. Itu Samiri itu. Cuma riwayat itulah ketika dibuang oleh mamanya nih, inta sekalinya yang menggaduh itu Jibril. Bahkan ada kegampangan Jibril menggaduh. Bagus asal, cuma darahnya inta darahnya. Jadi oleh karena itu Musa gaduhan Fir'aun lawan Samiri. Musa juga kalau ngarannya tadi Musa Samiri gaduhan Jibril. Ternyata yang jadi nabi, yang jadi rasul Musa gaduhan Fir'aun. Musa Samiri munafik, bahkan membawai Bani Israel menyembah anak sapi. Itu di kitab tak. Nah, jadi oleh karena inilah pentingnya bobot bibit tuh penting. Cari nasab tuh penting. Nasab yang paling bagus adalah nasab orang alim dan nasab orang soleh. Siapa orang soleh? Yang nang hadir ini. Pundukannya digawil-gawil nang dihiga. Ada kabisi anak bebinian. Nah, jasidin aku kadeda cucu ada. Nah, bagaimana nih bawa martabak ke rumah. Cari nasab orang saleh ya kalah dinta aranya gen katurunan turun dinta al walad tu juz'un minal walid. Lawan Allah juga menghendaki, Allah menghendaki. Nah jadi oleh karena itu, dan sekarang masih ada lah orang menyembah sapi, ada masih. Di mana? Di India. Di India kah? Jadi di India tuh kada kau menyembelih sapi, terus sembelih Tuhan orang.
Ya, nang India bakal lawan Pakistan. Ya kalah lawan orang Islam. Karena orang Islam setiap Idul Adha kada kegampangan jadi Tuhan nya. Jadi model ada masih nang menyambah itu tuh lah. Model apa ya? Keyakinan kayak itu tah. Keyakinan sama itu tuh ada. Samiri ngarannya. Cuma yang kita sahid sama ini, yang kita sahid umat dapat fitnah gara-gara tapisah Nabi. Nah timbullah kata-kata ulama di dalam tafsir, fitnatul ummah bimuparakati nabiyihim. Fitnah satu umat itu gara-gara menjauhi, memisahi, apalagi membenci lawan nabi mereka. Jadi di antara tipu daya orang-orang kafir, hati-hati bener medsos, media sosial. Guru tuh bagus, cuma ada karena kesalahan satu, ya kah? Nangapakah tegelincir, nangapakah tahilap, apa ada? Nah digoreng orang, tahu juga digoreng. Netizen itu bakal ada kegampangan. Nah kita ini melihat orang banyak mawadah macam-macam, kita ini bisa umpat-umpat mawadah pada orang tuh orang alim, cuma karena ada kesalahan apa kata hilap. Nah jadi itu penting banget. Cucuk abah guru rancak bepasanan, jangan katuju menggeduhi hal ehwal orang. Kalau bahasa kita mun kada tahu kada usah komen, kada usah mawadah atau kada usah. Wah ini kada kegampangan. Alam nang medsos nih, alam medsos ta. Jadi sama ini aja. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. La nufarriqu baina ahadin min rasulih. Cintai ulama, cintai orang saleh, jangan hinakan ulama lain, orang saleh nang lain. Itu teh. Seandainya ada salah, kira-kira orang bisalah bertaubat. Apa kada bisa? Itu teh. Dadapang manusia nih kada ada salah. Nah, yang salah itu yang tukang goreng, membuka aib orang, jauh banget menutupi aib orang. Nah itu genal banget dosanya. Gitu. Yang digoreng hakon juga supaya viral. Pulang itu ngarannya mencari sensasi. Nah, jadi manusia tuh macam-macam wae. Nah hendak viral kah? Nah itulah. Jadi alhasil jaga itu aja. Jaga itu. Jadi jangan sampai hati kita kada senang lawan orang alim, apalagi memusuhi, munyakawa diparaki. Ya nang kisah sahabat, ya Rasulullah, kami ini nabi ya punya parakian mudah ingat Allah. Yang kayak ini duduknya hati ini kawa nyaman sambil tarik napas, hambusakan Allah, munya masuk isim damir, keluarakan isim johir. Itu kan isim damir itu di dalam kul huwallahu ahad. Kul, katakan wahai kekasihku Muhammad, huwa dia Allah. Tarik napas, hambusakan Allah. Tarik napas, hambusakan Allah. Nah orang yang ketujuh nang Allah itu insya Allah hati itu mutmainnah, hati itu tenang gitu. Sekalipun ada masalah, jadi diantara mendinginkan otak kita supaya jangan terlalu beban. Kita ini kalau stres harus stres ringan. Yang kada boleh itu stres berat. Munya kada sing stresan pulang gila. Tawa aja saurangan atau lepas sudah. Itu lepas sudah. Berpikir ini sebenarnya stres.
Cuma stresnya stres ringan. Inta dapang hidup nih kada ada masalah. Ya kah? Inta. Cuma jangan sampai stres berat. Inta. Stres ringan itu bala itu ujian kita supaya hati kita lebih kokoh, lebih kuat. Nah, dinta kada mau kita lari dari ujian, kada naik kelas kana. Dinta aku nak sekolah aja, kada nak ulangan. Oh kada mau. Dinta sekali ulangan semester itu banyak soalnya, kada boleh kita lari. Ya dinta apalagi ad-dunya darul bala sama itu telah. Mengapa gerang jadi sampai supaya si bala itu jadi tongkat, bala itu jadi cambuk, bala itu jadi pananjak, supaya kita ini seberataan dihalau menghadap Allah, ya kah? Gitu ta. Munya awak ringkutan datang ke mana nah? Maingat siapa nah? Tukang urut. Munya awak garing maingat siapa nah? Datang ke mana nah? Dokter. Kan itu tuh. Jadi punya ada masalah hidup buka ke mana nah? Ke Allah. Ya tengah malam tuh bangun. Kada suah bangun. Men. Gitu tuh. Ya nang pondokan. Imbah kawin seminggu datang ke rumah membawa botol aqua. Menangis. Imbah kawin menangis. Sekalinya kada bebaikan. Anu bininya kada kawa di getil-getil, jadi digetil menangkis, meninjak bisa. Kedakon pang seranjang. Jadi bebiniannya tuh guring di lantai, Bang. Jadi guru ulun iringi ya ke lantai, memaraki inya nih susah senang bersama. Sekalinya inya naik ke ranjang. Ulun iringi ke ranjang, rasa sakit belakang, naik ke ranjang, inya turun pulang ke lantai, sampai subuh turun naik aja. Aduh, beri malas. Jadi jer ulun sama ini aja, nampak akan sayang, sabar aja dulu, sabar. Cinta tuh ada dua, ada cinta kahariyah, ada cinta ikhtiariyah. Cinta itu ada yang spontan langsung orang melihat kita jatuh cinta, ada cinta itu kawa dipelajari. Karena cinta tuh tumbuh aja saurangan, ikhtiar berusaha, mahabbah ikhtiariyah. Sabar sabar. Nampak akan ikam sayang lawan bini ikam, nampak akan jangan pemalar lawan inya. Karena bawai mie ayam, bawai membakso, bawai nasi goreng, gitu tak. Sama itu jangan pemalar. Hidup punya pemalar, karena bini pemalar juga. Pahamai pemalar nang mana kah? Nah, gitu tak. Nampak akan lawan mintuha bagus-bagus. Nah lawan juga malam bangun. Magun juga ada guring. Ambil banyu udu, bawa sembahyang tahajud, membaca Quran, jangan terlalu nyaring, terganggu mintuha. Tinggi guru Nah jadi bini itu melihat, lakiku ni wali sako. Kasih ketulahan, diberi barang. Nah, minta juga dihendaki. Wah ya ini anak berapa sudah? Bebaikan. Cuma ulun takoni masihlah tahajud. Nah itu pang ampih guru aja. Jadi manusia tuh terkadang punya di titik kada aman dekat dengan Allah, punya rasa aman jauh lawan Allah. Mengapa dunia ini ada masalah hidup? Mengapa dunia ini ada bala? Mengapa dunia ini ada garing? Mengapa dunia terkadang ada pikiran? Jawabannya satu, ingat Allah. Sebagaimana awak ringkot ingat paurutan. Sebagaimana awak sakit ingat dokter. Itu juga bala. Jadi bala ini kayak tongkat ini nah kayak tongkat nah mahalau supaya seberataan masuk ke hadrah Allah. Jadi bala tuh kayak ini, kayak pananjak supaya itik masuk kandang. Dinta. Ada kalau lagu tongkat yang di tangan sebagai pemburu hadangan ya. Ada picak ada berarti mahaga hadangan. Munyak ada di tongkati hadangan tuh kada masuk ke kalang kan ngarannya kandang hadangan tuh kalang. Nah itu
Jadi intu jua nya sangaja. Kita ini diberi nikmat kada syukur. Kita ini diberi nikmat kufur. Kita ini dapat nikmat kada dibawa taat. Kita ini dapat nikmat dibawa maksiat. Ambil Tuhan, ya kah? Lalu dapat bala musibah. Tuhan hendak maulah lorong yang kedua. Napa gerang? Kalau kau pintangan bala itu ingat Allah. Seharusnya ketika dapat nikmat itu ingat wa ma bikum min ni'matin faminallah. Cuma karena manusia ini ketika dapat nikmat lupa, ihai lorong sabuting barang. Kalau ku hamba ku ingat, ku ambillah, ku sakitakanlah, ku balaakanlah, tiwas itu kada syukur. Sebenarnya Tuhan tuh sayang, kitanya yang kada paham sama itu. Kita ini kurang taubat, kita ini kurang istighfar, kita ini kurang amal saleh, lalu tidak ada penghapus dosa kecuali lorong bala musibah. Iya nang tak cocok duri itu sabar inya. Nah ketika sabar tak cocok duri, disitulah dosa diampuni Allah. Mengapa jadi sawat tak cocok duri? Kita ini kurang istighfar, kita ini kurang taubat, kita ini kurang beramal saleh, tak banyak maksiat. Nah itu hikmahnya mengapa tak cocok duri. Mudahan dosa diampuni Allah, amin. Mudahan kita kawa bersyukur, amin. Nih guru nih nikmat ganal, jangan dijauhi, diparaki. Nang kayak Quran juga setiap sesuatu punya kita tinggalkan, sesuatu tuh layu. Rumah tuh namanya kosong, lain rumah lawan beisi. Punduk di pahumaan tuh nah. Anu mudah kayak capat apa yo capat jepuk. Tahu juga jepuk. Capat. Jar orang beheri kada kokos dapur aja. Jar orang beheri capat jepuk. Jadi lain juga ada orang lawan kada ada orang. Itu lain. Inta kambang ditinggalkan mati layu kambang. Iwak ditinggalkan matian di iwak akuarium. Ditinggalkan seminggu matian inya banyunya karuh. Jadi setiap sesuatu punya kita tinggalkan, sesuatu tuh jadi layu, jadi mati, jadi jepuk. Inggih kecuali guru kita, kecuali Al-Quran, kecuali kuitan kita. Cobaan tinggalkan. Kita nang layu, kita nang jepuk, kita nang mati, kita nang kada berberkat. Mudahan paham insyaallah. Setiap sesuatu punya kita tinggalkan, sesuatu itu layu kecuali Al-Quran, kecuali orang alim, kecuali kuitan. Cobaan tinggalkan. Siapa nang layu nah? Kita, bukan Quran, bukan guru yang rugi, itu kita. Cocok di dalam kitab Ihya juz pertama. Wahai seorang guru, jangan sakit hati ditinggalkan murid. Ya kah? Mengapa gerang? Karena murid yang meninggalkan guru itulah yang perlu sakit hati. Kita kan takutan guru dipisahi murid. Nah guru ulun istirahat belajar, ulun sudah tamat. Kita kan takutan. Yang kita takutani itu murid itu nah meninggalkan kita. Karena di antara fitnahnya itu, ya tadi. Ampun maaf, ulun lihat di dalam sejarah, di dalam tarikh, ketika Nabi Muhammad wafat, ketika Nabi Muhammad meninggal, itu 25 tahun ya. Terjadi perang Jamal, terjadi perang Siffin, terjadi sahabat dengan sahabat bakalahi. Masing-masing mempertahankan ijtihad. Al-ijtihad la yanqudu bil ijtihad. Masing-masing mempertahankan ijtihad. Bahkan ada kegampangan sahabat lawan sahabat.
Ini sejarah nih. Sejarah. Ini sejarah. Jadi kada kegampangan kadada nabi meninggal nabi. Cocok kita doa kifayah sembahyang jenazah, sembahyang mayat 4 kali takbir, Allahu Akbar, baca Fatihah, Allahu Akbar, baca salawat, Allahu Akbar, baca doa untuk mayat, Allahumma firlahu warhamhu, Allahu Akbar. Sunat membaca doa, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu waghfir lana walahu. Allahumma la tahrimna, ya Allah, jangan pian tegah akan kami ajrahu, akan pahala si mayat ini nah. Gitu, artinya kami sembahyang, kami baca Quran, kami bersedekah, niatnya macangan arwah, mudahan sampai. Allahumma la tahrimna ajrahu. Nah, sambungannya wala taftinna ba'dahu. Wala taftinna tuh jangan jadikan fitnah akan kami, ba'dahu ay ba'da mautih, ba'dahu ay ba'da qabrihi dafnihi, setelah dikubur, ba'dahu ay ba'da muparakatihi minad dunia. Ampun maaf, bisalah imbah kuitan mati, anak sama anak bakal lahir. Bisa marabutakan warisan. Ini dia sanak di hulu sungai, kada sepengetahuan dia sanak nang di Samarinda, di Balikpapan, di Kota Baru, di Palangka, kada sepengetahuan menjual tanah di benua, kada behabar dibentas sorangan. Oh, pada dia sanak di lain susah aja juga. Tuh bisa betungkih tuh, bisa kada berawaan tuh. Fitnah kada? Fitnah, itu fitnah namanya. Nang nyata dulu kada bakal lahir lah, kada bakal lahir gara-gara warisan. Nang nyata dulu hari raya Idul Fitri, Idul Adha, dulu ada abah ada mama biasanya takumpul wayahine asing-asing, kada lagi bule, kada lagi kuitan. Paling imbah hari raya kita mai lagi kubur nang jauh minta, apalagi bisi anak cucu sudah juga. Beri rami ada kuitan tetap kumpul, yang di Samarinda datang, di Balikpapan, Kota Baru datang, di Palangka datang, tak kumpul raya. Ada abah hidup, ada mama hidup. Nikmati dua masing-masing hari raya di benua masing-masing. Nah tuh nyata dulu nyata muparakahnya. Nah dinta. Jadi oleh karena itu guru itu aset kita, kasugihan kita. Jangan jauhi sidin, dekati sidin. Jangan benci sidin, cintai sidin. Nah sambungannya. Yang kedua, etika adab yang kedua, istima', yakni selalu menghadiri majelis guru. Mudahan ketujuh hadir ke majelis guru, amin. Ini dapatkah? Pahamkah? Bulik tak pakai kah? Yang penting umpat hadir. Ini duduk-duduk apalagi subuh nih lah. Dapat pahala apa aja? Haji lawan umroh, tamatan. Gitu tak. Jadi kada kegampangan menghadang-hadang israk. Gitu tak. Menghadang-hadang israk. Kasugihan meletak. Apa ngaranya istima'. Bahkan ulun lihat orang yang mau kada hadir di majelis ilmu. Ini kada menakutani kada, cuma mahantui. Sama aja. Orang yang kada mau hadir ke majelis ilmu dunia aja itu dikhawatirkan orang tuh mati su'ul khatimah. Itu dikhawatirkan mati su'ul khatimah. Ulun menyangka kewajiban itu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sekalinya nuntut ilmu gini kewajiban. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nuntut ilmu itu wajib bener.
Faridah itu pakai tak, tak itu bukan tak taknis, taknya taklil mubalaghah. Munya tak taknis muannas kaina, talabul ilmi mujakkar, kada cocok habar muannas mubtada mujakkar. Ya kah kada mutabakah, kada cocok, kada sairama, kada sakupu. Dinto Zaidun kaimun, Hindun kaimatun, mujakkar muannas. Berarti tak di situ itu taklil mubalaghah. Artinya menuntut ilmu itu wajib benar. Maknanya apa lagi? Itu muhaulun wajib benar. Ya kah? Itu taknya lil mubalaghah nang kaya baharu. Ada kalau haknya itu orang bahari. Kalau kita baharu tuh baru. Baru tuh hanyar. Berarti baharu artinya hanyar benar. Kita nih hanyar benar. Tahun berapa hidup, lahir. Nah tuh baru ngarannya. Asalnya kadede. Wah ini ada baru ngarannya. Nah, asalnya hamber. Wah ini bagula. Baru ngarannya. Baru punya kada baru kada manis. Mudahan paham lah. Hidup ini dinikmati aja. Dinikmati aja. Al bala indal aulia nikmatun. Bala di sisi wali itu nikmat. Nggih. Jadi diulah nikmat. Karena bala ada kalau bahari film madun ke midun kah? Sangsara membawa hafal nang toha. Tu film bahari tak. Ulun lagi kekanakan tak. Sangsara membawa nikmat. Madun ke midun kan. Midun. Kalau madun tuh nang bisa beda tinjak tuh madun. Namain bula gitu tak. Siti Nurbaya bahari film kawannya. Itu tuh bahari kisah dia tuh maringgi Haji Damsik. Itu tak. Kekanakan ulun melihat juga bisa tak. Bisa juga melihat. Sangsara membawa nikmat. Al-wasail tuh hukmul maqasid. Ya kah? Al-wasail hukmul. Kalau sengsara membawa nikmat berarti sengsara itu hukum nikmat. Kan itu memaham. Itu tak. Besuntik itu sakit, cuma sehat. Berarti besuntik itu nikmat. Karena sehat itu nikmat. Abah guru minum makan ubat tuh kada betaguk. Waktu pengajian pas jam minum obat cuci darah oleh sidian. Jadi abah guru tuh ubat itu di mamah. Kayak berbunyi di mikrofon. Rakup kaya. Sapalih orang makan ubat tuh bepisang. Pisangnya tertaguk, ubatnya tertinggal. Itu kejadian itu. Rupanya rasa kada bisa lawan banyu. Ada tak? Orang tua ada. Harus disambat kan. Harus dicari kan, harus angkat tangan jangan juga. Nah, dintahan. Jadi jangan takutan, nang pahit tuh jangan takutan. Cuma kita kadang meminta juga bala. Itu tak. Cuma belajarlah. Oh, bala itu hikmahnya kayak itu. Nang nyata maulah kita dekat dengan Allah. Nang kayak pananjak tadi teh, supaya masuk ke masjid, bangun tengah malam. Itu rahasianya. Mudahan ketujuh bade dengar. Amin ya Allah. Nah pagerang orang yang kada pernah hadir di majelis ilmu itu dikhawatirkan mati suul khatimah dan di akhirat di dalam neraka sa'ir. Dalilnya di mana? Dalilnya di dalam Al-Qur'an. Ujar orang kafir menyesal di neraka. Wa qalu, berkata mereka orang kafir di neraka, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Seandainya bahari lau harpul imtina, ada terjadi lagi bang, dunianya hancur, kiamat sudah, di neraka sudah. Lau kunna jaka, arwah jaka mati dah. Kalau sombong jaka tingkir jaka tarup jakaria yang hidup.
Seandainya kami beri di dunia sami ayas mau nasma'u, mau berdengar hadir kuliah subuh, ya kah? Saban subuh Senin sponsor nak kilo, dan kami mau berpikir nang didengar tuh nak dipikirkan, jangan masuk kanan keluar kiri, apalagi masuk kanan keluar kanan manjul. Nang bagus tuh masuk kanan turun ke hati tuh nak kilo ngarannya. Nah jawabnya lau makunna fi ashabis sa'ir, niscaya kami kada masuk neraka. Berarti dalil orang yang hidup di dunia kada pernah hadir ke majelis ilmu dikhawatirkan masuk neraka sa'ir. Siapa yang berkisah? Allah di dalam Quran. Quran tuh kada pernah dusta bang. Hati kita yang kada percaya, hati kita yang dusta. Nah itu tuh yang adab yang kedua. Jadi para ki orang alim dengarkan ilmu sidin, ya kah? Firman Allah Ta'ala, walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum. Al-Anfal ayat 23. Walau alima ay walau arada, anu pundukanai alima itu ay arada mananya. Alima itu bimana arada. Munya kita arti jujur kada cucuk. Berarti munya kada cucuk berarti ada istiarah pinjam kata. Karena kada cucuk. Nah kayak al jannah tahta aqdamil ummahat, surga itu di bawah telapak kaki kuitan. Jadi kuitan guring cari di bawah betis kuitan. Dedek tai lalat aja ada. Itu istiarah pinjam kata. Apa nang dipinjam kulub. Al jannah tahta qulubil ummahat, surga itu di bawah hati kuitan. Munya kuitan ridho insya Allah surga karena bakti kita. Munya kuitan kada ridho karena kita durhaka bisa neraka. Sukhtullah fi sukhtil walidain, ridallah fi ridal walidain. Mudahan kita orang yang ketujuh menyenangkan hati kuitan. Amin ya Allah. Ima masih hidup, ima sudah meninggal. Kita sanangkan hati kuitan. Ada orang betakon guru Anur, empat betakon bolehlah. Uluni guru Anur ai beuri tahwal lawan abah tahwal. Bakal lahi bisa anak lawan kuitan bakal lahi lah. Nggih. Jadi abah ini sarik lawan ulun. Sidin karas juga. Ika punya aku mati, kadu sagin mendatangi aku. Ujenang anak juga siapa datang kepian juga durhaka. Jadi ulun guru kuitan meninggal ulun kada datang. Durhaka bang. Wah ini ulun guru menyesal, ulun guru ulun bertaubat, ulun guru salah, ulun juga. Ulun adalah guru bakti lawan kuitan masih. Pinta. Oh ternyata jawabannya masih kawa bakti lawan kuitan. Bahkan insya Allah ridal walidain itu ba'da mautihima. Kayak apa caranya? Satu, mun ada hutang-hutang kuitan ditahuriakan. Cari hutang kuitan ditahuriakan. Bahkan di kitab Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Syiarus Salikin, waktu hidup abah, hidup makma, bakti banget. Ketika kuitan mati, ada kuitan hutang lawan manusia, anak tuh berduit aja, lalu kada ditahuri, anak itu ditulis durhaka lawan kuitan. Ada orang tuh waktu hidup durhaka lawan kuitan sampai ke mati-mati durhaka, lalu kuitan mati, lalu inya bertaubat, lalu inya menyesal, ada hutang kuitan, ditahurinya hutang kuitan, maka ditulis inya tuh bakti lawan kuitan. Berarti rida kuitan masih ada sekalipun sudah meninggal. Paham salah? Cari keridaan kuitan sekalipun sudah wafat. Nang langkar tuh waktu hidupnya nih bang, nang mata-mata sih melihat masih inta. Nah apalagi yang kedua, baik lawan keluar
keluarga, dan cari silaturahmi kepada siapa-siapa nang patuhan siden, patuhan abah siapa, patuhan mama, cari silaturahmi, minta maaf lah mun ada abah ulun, ada mama ulun bahari salah, inggi sama-sama bahari ada pang salah kuitan ikam, anu maangkat lukah kami. Iya om sudah maling rupanya, maling iwak. Nah, dinta. Jadi punya orang ridho hutang tatahuri asalnya dikubur karena apa nah? Karena siksa sekalinya ampih berkat siapa? Berkat anak waktu hidup durhaka. Kira-kira himung ada di kuitan dikubur. Himung ya nang ampih durhaka tuh ditulis. Nah, dinta sama itu. Nah, jadi alima di situ bimana arada. Jikalau Allah mengetahui pada mereka akan kebaikan, berarti Tuhan kada tahulah, kan kada cocok toh. Tuhan kan alim, kada ada sesuatu yang kada tahu bagi Allah. Nah, berarti arada. Jikalau Allah menghendaki pada orang kafir khairan kebaikan, khairan katsiran, khairan aziman, tanwin li taksir, tanwinnya li takzim, jawabnya la asma'ahum, niscaya memperdengarkan Allah akan mereka orang kafir. Apa yang diperdengarkan? Al-Quran. Apa yang diperdengarkan? Ilmu agama. Kalau bahasa ulun sama ini, selama orang itu katuju bade dengar, insya Allah orang itu ada aja titik taubatnya, titik baiknya. Asal katuju bade dengar, asal ketujuh bade dengar. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Orang tuh belang kambingan, cuma hadir ke majelis ilmu. Ulun yakin ampih belang kambingan, hadangan. Maksudnya tuh sembahyang kali mau waktunya. Nya hati itu nah hati. Cucuknya akabatul ilmi hanya akabah taubat, bukan minhajul abidin. Susunan Imam Ghazali di mah pahandak bataubat. Seorang ini kada sadar pada seorang ini maksiat. Karena ilmu itu melahirkan takut. Innama yakhsyallah min ibadihi al ulama. Berarti di antara samaratul ilim, di antara buah-buah ilmu yang kita dengar semacam kuliah subuh ini, maulah kita takutan lawan Allah. Nang beilmu nih bisa aya kada takutan. Ketika kita takut lalu kita meninggalkan maksiat. Ketika kita takut nang tagawi maksiat lalu kita bertaubat. Mudahan dosa diampuni Allah. Yang terakhir, yang ketiga ittiba, yakni mengikuti hal itu akhlak, budi pekerti dan ilmu mereka. Ini yang paling penting, mutabaah. Hakikatul mahabbah hiyal mutabaah. Hakikat cinta itu adalah mengikut. Karena manusia banyak bepada cinta, cuma mukhalafah, cuma muparakah. Kita tuh berimaman innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi wala takhtalifu minhu. Inama hanya saja ju'ila dijadikan al imamu imam ikutan Nabi kita Muhammad, guru kita, ya kah, liyu'tamma bihi, supaya diikut dengannya, supaya diikut. Maka kita jangan ikhtilaf, jangan mukhalafah. Guru kahulus orang kahilir, itu ngarannya ikhtilaf, ngarannya muparakah aja jangan, apalagi mukhalafah. Ya kah? Kalau mukhalafah batal sembahyang, kalau muparakah masih kada batal. Mam aku berpisah mama enak, aku kada umpat pian, kada batal sembahyang. Cuma kada beadab, kada ada itika. Imam tuh sembahyang maghrib atau sembahyang zuhur asar, sekalinya imam tertinggal tasyahud awal. Dan imam itu ketika tertinggal tasyahud awal kadada duduk istirahat, langsung berdiri. Sekalinya makmum
Subhanallah ya. Imam ini punya sudah berdiri betul kada turun. Punya turun batal karena tasyahud awal itu sunat, meninggalkan wajib menggawi sunat batal. At-tahiyatul mubarak batal makmumai kecuali niat ngupar rakah. Kalau ngupar rakah kada batal. Nah, berarti mukhalafah itu kada bagus. Mudahan kita mutabaah. Amin. Itu paling penting tuh. Mudahan kawa maasi pandir guru. Amin. Kemudian bersabda Rasulullah ingin situ, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan umroh haji, mudahan anak cucu kita bakti-bakti lawan kita, mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin ya Allah.